Dwi di gael syniad. Da ni ar y Stwnsh di hen arfer cael yn herio do sawl gwaith i gwir, ond dwi di penderfynu cymryd control yn ôl. Dwi yn mynd i osod her i'r lle. Ella bod Cymru ddim di cyrraedd cwpan y byd, ond mi ddod ni a chwpan y byd i fan hyn yn lle. Y sialens ydy i greu tîm pêl-droed newydd sbon. Byddwn nhw'n llwyddo, nawn nhw weithio fel tîm. Wel, dwi'n barod am y gêm. Beca, sa'n gwybod beth ni'n neud fan hyn? Dwi yn poeni bach, cos dwi'n gwybod beth i ddisgwyl. Hwna beth sy'n saff. Lli ddisgwyl unrhyw beth. Ti'n gwybod Beca, allu fod yn coginio, dawnsio, na'i bynji hyd yn oed. Dim byd yn syni di ar pwynt yma. Gwranda, mae unrhyw her o fewn rheswm, ond fi ddim yn bita bwyd am fi eto. No. Pam ni fan hyn? Parc y Glwyr. Hen carlis Pêl-droed Cymru yn Wrexham. O, Zach, fi ofyn nawr beth sy'n mynd i digwydd. O, fi, sy'n siŵr. Sa'n gwybod beth sy'n yma yma. Croeso i'r gêm! Beth yw'r gêm? Reit, pwy sy'n barod am her fawreddog arall? O, bendant. Gret, achos fi sy'n gosod yr her tro mae iawn. Na! Her i greu tîm pêl-droed newydd sbon. Felly fydd angen cydweithio yn dda iawn. Dwi'n siŵr fydd na dipyn o chwerthin, ond nabod y criw yma. Bach o gega hefyd. Bydd. Wel, da ni'n mynd i ddysgu eitha dipyn o sgiliau yn ystod y gyfres iawn. Felly gwrandwch yn astyd a byddwch yn barod am bob dim. Ar ddiwedd y cyfnod ymarfer, mi fyddwn ni gyd yn cymryd rhan mewn gêm pêl-droed fawr. Waw. Be, un go iawn, go iawn. Un go iawn, go iawn. Chi'n barod? Barod, ti, barod. Mae hwn reit lemon streety. Just y peth. Yw e? Ydy. Dyna sy'n fod y hyw. Dwi'n angen cyfathrebu. Cael fi ni gyd yn dda mwna. Chi'n gweld yna. Cydweithio. Alli angen bach o waith. Nes i'n twtio fe! Tap! Ond mae ffid da fi yn ni gyd. O ia, nes i anghofio dweud, da ni'n licio gosod surprises efo'n sialensa ni, a'r surprise tro yma ydy, fyddwn nhw ddim yn gwybod pryd maen nhw'n chwarae. Nag yn lle, nag yn erbyn pwy chwaith. Ia, tro fi i osod y twist tro yma o'r diwedd. Rwan, ella bo chi'n gofyn pwy ydy'r gwrthwynebwyr yn y gêm fawr. Cwestiwn mawr, dweud ni. Unrhyw syniadau? Cymon, Bêl, falle. Neu bo. Aaron Ramsey. Newydd yn ddeo. Rwy'n fe, mae'n rhyd i wared yn i wedi. Dwi ddim am ddeitha chi pwy ydy'r gwrthwynebwyr. Am wan, o leia. Yr unig beth na i ddeud ydy, fydd hi'n her a hanner iawn. Felly gobeithio bod gennych chi gyd techers campus yn barod i fynd. Pawb yn apus? Pawb yn apus? Ydych? Awn ni'n dweud fel an. Go on then. Go on then. You'll fix. Eric, beth hwnna? O, sbectol fi! Reit, pam bod ni yma yng nghanolfan ymarfer Pêl-droed Cymru? Sa'n gwybod, Hyw? Ti'n na sorto fe? Helo. Wel, neu ddeitha chdi, dwi wedi trefnu bod y pros... Serious? Waw. Mynd i chydig bach o dips i ni, ar sut ti'n chwarae pêl-droed, cyn i ni fynd ati i greu yn tîm ni yn hynna'n Da iawn. iawn. Gen bro. Felly, cyw montage menywod Cymru yn ymarfer. Watchwch chi. Waw. Fel ma da ni'n gwneud.
ffiso'r bêl yn gloi, nag nhw? Ffiso lawr ar dros y llawr, a mae yna lot o cydweithio yn mynd mlaen. Lot o siarad. Lot o A siarad. nath y hyfforddwr ddeud cadw trafod, good practice. So, arfer dda i cario mlaen siarad, dwi'n cymryd. Felly, na i gofio. Mae'r drill yma, a hwn yn gweithio ar pasio a symud. Ie. Pasio'r bel yn gyflym, a wedyn chwilio am y bel nesaf, symud i ffwrdd, neud i lle, So agor cadw i gaps. llygad dargyd o hyd. Ie, ac efo threebit ma. So cadi, yes. Nôl, Jed, tac, yes. bro. Ie. A nôl. A dim i fod rhaid dechnegol, de, a maen nhw'n rhyw chydig o driongla bach yma. Mae'r ffordd mae'r bel yn trefeilio. Mae gen i driongla bach lw. A fel am mae'r gaps yn agor. Come on, gwrandwch yna fi. Dwi'n gwybod beth dwi'n siarad am. Allai'n stopo watcho fi o'r Morgan. A ti'n lygo hi de? Mae hi yn slick. Mae'n TikTok-wraig o fri. Fi'n dilyn hi ar y socials, i wedi gwir. A mae mor sydyn roedd thrad hi. A mae gwallt hi yn Lush. lush. So fi'n mynd i ofyn wrth chi beth mae'n iwso gwallt hi. Fi'n eitha lygo Angharad James, capten, bach fel fi. Y capten y sgwad yn hyn. Arweinydd naturo. Ie. Ti'n gwybod beth, dwi'n cadw llygad ar y tîm rheoli fyma, achos mae rhaid i gael fath o drefn ar eich chi oes. So dwi'n trio gweld pa dips maen nhw roed yn Ti'r tîm. pro. Ni cael captain's meeting, right, yw, ffwrdd o'r ein. Sgwrsio. A chi'n hwyr 5 pint o ffein, iawn? 5 pint? Hwn fel, beth yw'r amser Mr Blythe, neu gwe? Beth yw'r amser, a 3 o'cloch. Fersiwn bach mwy herio. So allan ni cynnes i lan o chwarae hwnna? Bach o intense da. Bydd o'n Mr Blaen. Ie, fi'n deall. Ie, mae'n bach o jeopardy hwnna. Dwi eisiau gofyn, gan bod fi yn aml yn colli yn yr herio yma, dwi eisiau gofyn, os maen nhw'n colli a pryd maen nhw'n colli neu mae pethau mynd yn ddrwg, sut maen nhw'n cadw cymhelliant. Nice da. Ie, gobeithio. Yna helpu fi. Pam da ni mor negatif? Na, Ie, pa fath o celebrations maen nhw'n neud, pryd maen nhw'n ennill. Dyna be fi mo'n gwybod. Come on. da iawn. Come on, Ben. Ydyn ni'n fwy neu'n llai hyderus nawr ar ôl gwylio nhw yn ymarfer? Ond mae dibynnu pwy da ni'n chwarae. Ie, ni'n chwarae nhw, dwi'n nerfus. O, wel, Ni'n knackered, fi'n boi. gytre nawr. Ie. Ond os ni'n cael rai o'r un ar ti ni, falle. Ni'n dwy'n cwpl nhw, falle. Na, dwi'n fwy. Dwi'n teimlo fatha bod ni'n dysgu lot dros o wylio Ie, nhw. fi'n gwybod. Nhw'n gwrando ar y fforddwr yn eitha da. Ie, Cadi, gwrando. Cymwch chi'n ymlaen, iawn. Meddwl. Hello. Ei boys, Conar, gore chwarae cyd chwarae. Come on, ni'n tîm. Wel, da ni wedi gwylio'r genod yn ymarfer, ond wwan, da ni'n mynd i gyfarfod nhw a gofyn gymaint o gwestiynau a phosib i drio gael eitha dipyn o dips gyda nhw, iawn. A cofiwch fan, mae hein di chwarae ar y lefel ucha ym mhencampwriaeth yr Euros, iawn. Felly maen nhw yn gwybod i stwff. Wel, beth eich mynd i ofyn? Dim siŵr. Jen fi ddim yn gwybod. Ti'n nerfus? Ie, nerfus Fi'n rhi staff structure o fod. Ie. Reit, alwch fan, Tarfu fi da ni eisiau yma. creu'r tîm Pêl-droed gorau phosib. Nwch chi feddwl am gwestiynau, please. Nawn ni feddwl, iawn. Go'r amser i fi, please. Reit, go on ta, amser i feddwl, come on, meddwl. Baca, ben iawn neud. Think on it. Beth i am ddweud, Jack? Samo. Becan bach yn nerfus, dwi'n meddwl. Am y gêm Pêl-droed fawr mas gyda ni. Ie, dwi'n gallu gweld. So fydd y tips ma'n eitha hanfodol i chdi yn fydd. Byddai'n gwerthfawrogi unrhyw dips, gyntaf. Dyn ni weld chi'n ymarfer gyna. Pa mor bwysig di warm-up ar gyfer gêm llwyddiannus? Mor bwysig, jyst cynnesu fyny, cael eich corff yn barod ac hefyd eich pen yn barod i bod yn hyderus tuag at y gêm. Rhaid i chi wneud gymaint o marferion. Os ydy hoff un, ti'n meddwl ti'n rili gallu fel cymryd e gyda ti mewn i gemau a pethau? Na, fi'n credu am y pethau fi'n joio. Ie. So fel SSG, so small-sided games, fel 5v5, fi'n hoffi reina. A ni'n chwarae hwnna cyn y game, so matchday -1. Nice. SSGs, fi'n hoffi... Am stuff ti ddim yn hoffi o ymarfer. Ti'n hoffi popeth neu... Fi'n hoffi popeth, dim y redeg ar ôl i. Ie, felly dychmygu. Bydda i'n sygod ar rhedeg. Well, I don't know if you've heard about a challenge. Yeah. It's a bit scary, we don't know what's going on. We're going to get a football. I don't know if you can tell, me and Lloyd, we don't play football. Really? No. No? What do you reckon we play? Rugby. Bowls.
No, rugby. So we're not very good footballers either. Okay. So we need some tips from you, basically. Okay, no worries. Let's start with the prep. Yeah, go for it. What do you eat before a game? I'd normally have for breakfast probably poached eggs on toast. Nice. 2 pieces of toast. Solid. Nice. Followed by porridge. Oh. Yeah. Oh yeah, we'll go. Carb Game up. day, we're going big. Going yeah. big. And then probably with like an apple juice, Lucasade in the morning, with a coffee. Nice. Then lunch, I'm probably having a pasta. Getting as many carbs in as possible. What sort of protein you put in there? Chicken, normally chicken. Keep it simple. Top tips ti ar gyfer ni mewn gêm. Os ti'n rubbish, paswch y bel i rhywun na. A gadael nhw wneud e. Paid bigo'r bel lan. Ie. Ond bydd y celebrations, os ti yn sgorio, os ti'n danswr, bydd hwnna'n dda. Beth celebrations ti ddo? O, na. Na, go on, please. Sa'n sgorio gymaint, so sa'n fel practiso neu credu amdano hwnna. Ond, ie. Unigol gyda chi, neu like team celebrations, group celebrations? Falle, oedd Bridgerton... Ti'n sioca? Ie, na, ti'n gwybod y... Ie, hwnna, ferched yn neud hwnna. You need to know how to work well as a team. Okay. So is there something you can help us? Because he thinks he's the best, I think he's the best, Carly thinks she's the best, we're all loud. Yeah. You know, it can be quite... Who's the captain? Well, exactly, that's what no one knows. Picked one, okay. What would you give, like, what makes a great team, basically? I think working off each other. I think you've got to be positive. As soon as negativity starts creeping in, gets all over the place. Oh, God, start shouting now. Yeah, I think we're really good. I think, obviously, as a team, you do have different characters. You do have people that are quiet, people that are loud. I think it's just using all of them to work together. Dwi'n dieddol o golli weithiau. Sut ti'n delio hefo cael dy ben allan o'r siom os mae rhywbeth ddim yn mynd ffordd chdi mewn gêm? Wel i fi, dwi jyst yn gwenu a jyst yn chwerthin o fe i ffwrdd. Mae rhaid bod yn cael tips wahanol, ond i fi, dwi jyst yn dim ots ar yr un nesaf nawr. Gret, mae hwnna'n handi iawn i fi, allan neud e. Ti'n eitha gigli anyway, so just cario ymlaen i fod fel la, fydden ni'n gret. Pam wahanol, ond yn bersonol, os gyda ti unrhyw arferion penodol cyn gêm? Dim ond y slides. Y slides, mae rhaid i fi gwisgo nhw yn y changing rooms cyn y gêm. Beth sydd ti, Cari? Lucky headband, efe? Lucky headband, fi yn twyd bach o fel Pêl-droed roed yn gwisgo hwy. Fi jyst angen rhoi gwallu lan nawr. Bydd hwnna'n ymwneud. Cyn cael yn barod ar gyfer gêm, be fysa 3 peth sa'ch chi'n awgrymu fi roed yn y magu? Snack bach, felly banana neu tŷ bach o lotion, brush gwallt fyd, look good, feel good, play good. Dyn ni gyd yn hot iawn ar hwnna. Dwi'n mwyn nair y brwsh gwallt, dwi'n meddwl. Stryglo fo'n. Ti'n gwybod beth, dwi wedi chwarae Pêl-droed unwaith, heb bobl, de. Ac o'n i'n gweld be ni'n neud. O, just yn guesswork completely, so brwsh gwallt, bobl gwallt, headband. Dyna di 3 fi. A lotion. A lotion. Banana, i smolio bod ni'n iach. So me and Jen like to show off. When we do inevitably score, what's your advice on celebrations? Do you pre-plan yours or just go with whatever feels right? I don't score often, so when I do, it's a real shocker of a moment. I remember when I scored at home before and I just kind of turned and ran. Turned, ran, screamed, and then someone had to stop me. I think I just kept running lengths of the pitch if no one stopped me. Is there anyone in the squad who's got a signature celebration? At least gives it one of these, yeah. Fion's been teasing a griddy for a long time now. She hasn't done it. She hasn't brought it out yet, but she should bring that out, yeah. So hopefully that comes out this camp. Brilliant. Should we have a go, Jeff? Yeah, griddy, me. Get it. Oh, I hope she does it better than that. I'd work on that. Yeah, that's fine. I'd work on that. Reit, sut da ni gyd yn teimlo ar ôl y tips na? A fi'n teimlo'n gret, tiw. Oedd hwnna'n ffantastig. Dwi'n teimlo wedi fy ysbrydoli go iawn. Be, ar y dechrau, o'n i ddim rhy siŵr am yr her yma, ond ar ôl siarad gyda Fion, fi'n teimlo lot gwell. Dwt? Dwt, hyderus os rhywbeth. O, na ni. Na ni, wel, look, mae'r gêm fawr yn agosau, a da ni'n mynd i hydnod cicio pêl eto, O, fi'n gwybod. Fe rai ni gyd wan wella'n tecys ni, fe rai ni weithio fel tîm a dysgu am bob agwedd o Pêl-droed. Pob lwc i ni. Reit, ewch chi grisio fyny fan, gwan. Ewch chi, gwan, a chdi. Bach o golf, Jack? Sy'n gwylio adra, dyma sy'n ar y ffordd tro nesa. Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.